Şu an ekranda gördüğünüz kot pantolon gayet şık değil mi? Bence de güzel. Ancak bu pantolon hiç ama hiç masum değil. Onu üretmek için 3500 litreden fazla su, 11 kWh elektrik harcandı. İş gücünden, kötü şartlarda çalışan işçilerin gücünden bahsetmiyorum bile. Yani H&M'e ait bu pantolon gezegenimiz için fiyat etiketinde yazandan çok daha pahalıya mal oluyor. Marka Günahları serimizi biliyorsunuz. Afilli, çok popüler, fazlaca karizmatik ve hatta dokunulmaz markaların görünmeyen ve gayet tatsız yönlerini konuşuyoruz. İnanın H&M de tıpkı önceki misafirlerimiz gibi masumiyetten çok çok uzakta. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İçeriye geçmeden yalnızca birkaç saniyenizi alacağız. GZT olarak yaptığımız işi önemsiyoruz ve çok çalışıyoruz. Amacımız da GZT YouTube kanalını 1 milyon aboneye ulaştırmak. Bu da sadece sizin katkılarınızla mümkün. Abone ol butonuna tıklayarak 1 milyon yolculuğumuzda Bize destek olabilirsiniz. Bir kişiden ne olur demeyin. bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyor. Ve hemen içeriye dönüyoruz. Başlayalım. H&M İsveç'te bundan tam 75 yıl önce kuruldu. İyi kötü, çok iyi ve çok kötü dönemler geçirdi. Ancak bir şekilde 100'ü aşkın ülkede mağazaları bulunan bir tekstil imparatorluğuna dönüşmeyi başardı. İmparatorluk derken sakın abartıyorum sanmayın. Şirket her yıl 3 milyar dolardan fazla kar açıklamayı neredeyse alışkanlık haline getirdi. Marka Günahları serimizin ilk bölümünü izleyenler hatırlayacaktır. Hatta şu an ekrana da geliyor olmalı. Zara'dan bahsetmiştik. H&M de tıpkı Zara gibi fast fashion akımının öncülerinden biri. Fast fashion kulağa oldukça hoş gelse de aslında gayet tehlikeli bir mesele. Çünkü gezegenimizi kelimenin tam anlamıyla perişan ettiğini söyleyebiliriz. İstatistiki verilerle biraz daha detaylandıralım. Yaklaşık 1 kilogram kumaşın üretilmesi için tam 23 kilogram sera gazı salınımı yapılması gerekiyor. Zara ve H&M gibi şirketlerin üretim yoğunluğu düşünüldüğünde milyarlarca kumaşın ne kadarlık sera gazına ihtiyaç duyduğunu sanırım konuşmaya dahi gerek yok. Yani H&M de tıpkı büyük ya da küçük kardeşleri gibi çevreye zarar vermekten asla geri durmuyor. Burada benim editör olarak asıl midemi bulandıransa yaptıkları tüm propaganda çalışmaları yahut reklam filmlerinde sürekli olarak çevre vurgusu yapmaları. Sürdürülebilirlik üzerine binlerce kelimelik makaleler yayınlayan, çevre bizim için çok önemli diyen H&M, çevreye verdiği zararı gizleme gereği dahi duymuyor. Hatta size bir bilgi daha vermek istiyorum. H&M sürdürülebilir sıfatıyla satışa sunduğu ürünlerin sayısını 100 katına çıkarsa dahi son bir yılda çevreye verdiği zararın %10'unu telafi edemiyor. Yani Zara'da da olduğu gibi elimizde markaların bomboş laf kalabalığından başka hiçbir şey yok. Girişte 100'den fazla ülkede faaliyet gösterdiğini hatırlattığımız H&M için en büyük öncelik tabii ki para. Bu konuda da kar etmek için çalışanlarına zulmetmek gibi kötücül bir yolu seçmekte de tereddüt etmiyorlar. H&M son 5 yıl içerisinde en fazla sayıda mobbing davasına konu olan şirketlerden biri konumunda. Dünya çapında işçi hakları konusunda mihenk taşına dönüşüp simgeleşen, 1100 kişinin hayatını kaybettiği Rana Plaza felaketinin ardından H&M güvenlik ve işçi hakları konusunda harekete geçmiş gibi gözüktü. Büyük büyük konuştu ve devasa sözler verdi. Ancak firma 850 bin kişinin temel ihtiyaçlarını karşılama sözünü tutmak bir yana onlar üzerindeki baskıyı hafifletmedi bile. Ayrıca H&M çalışanlarına verilen maaşlar söz konusu olduğunda muadilleri arasında en cimrilerden biri olarak tanınıyor. H&M işçilerinin hayatta kalmak için 16 saat mesai yapmak zorunda olduğunu bence bilmiyordunuz. Şirket insanlara ancak hayatta kalacak kadar para veriyor. Ayrıca Bulgaristan, Kamboçya ve Hindistan'da asgari ücret almak için pazar günleri tam mesaili bir şekilde çalışmanın gerektiği işçiler tarafından basın açıklamaları ve röportajlarda defalarca dile getirildi. Bu iş yüküne rağmen işçiler yaşayabilecek kadar para aldıkları için yeterli beslenemiyorlar. Kadın işçilerin yükü, ev işleri ve yorgunluk gibi etkenlerle de birleşince fabrikalarda bayılma olayları sıkça yaşanıyor. Saydığımız ülkelerdeki kadınların bayılma oranı ise neredeyse %75. Yani her 4 kadından 3'ü kötü şartlardan ve ücret politikasından dolayı iş yerinde baygınlık geçiriyor. Saydığımız ülkeler H&M'in sınıflandırmasına göre altın veya platin seviyesinde fabrikalara sahip. Yani bu olaylar H&M'in en büyük üretim kapasitesine sahip olduğu firmalarda gerçekleşiyor. Bütün iş yükünü sırtlanan insanlar emeklerinin karşılığını alamıyorlar ve sağlık problemleriyle mücadele ediyorlar. H&M'in bu merhametsiz uygulamalarına karşı duyarlı tüketiciler Turn Around H&M kampanyasını başlattılar. H&M işçilerinin emeklerinin karşılığını alabilmelerini ve adil çalışma koşullarının sağlanmasını destekleyen bu dilekçeyi neredeyse 100 bin kişi destekledi. Tıpkı kampanyanın ismi gibi H&M'in arkasını dönüp tüm olanları görüp düzeltmesini temenni ediyoruz. Ya da boş verin, etmiyoruz. Çünkü yapmayacaklarını biliyoruz. H&M'in bir diğer günahı ise ateşle alakalı. Evet, bildiğiniz ateş.
Danimarkalı gazetecilerin özel bir yazı dizisiyle kanıtlarıyla ortaya koyduğu bir meseleden bahsetmek istiyorum. H&M 2013'ten bu yana yılda ortalama 12 ton giysiyi bildiğiniz yakıyor. Danimarka hükümetinin kendilerine sunulan deliller sonrası araştırmaya başladığı konu H&M'in güçlü reddedişlerine dönüştü. Onlar yakma işlemini kabul etseler de bunun doğa için zararlı olmadığı düşüncesini kendi bünyelerindeki bilim adamlarına tezler yazdırarak bertaraf etmeye çalışıyorlar. Yani yine kendileri çalıyor, kendileri söylüyor. The coolest monkey in the jungle. Yani ormandaki en klas maymun yazılı sweatshirt'ü siyahi bir çocuğa giydirerek sitelerinde satışa sundular. Evet, çevre, çalışan hakları ve maddi meseleler derken konu ırkçılığa geldi. Siyahi bir çocuğun üstünde bu sweatshirt'ü görmenin ne anlama geldiği dünya kamuoyu tarafından hızlıca anlaşıldı ve çığ gibi büyüyen tepkilerle karşılaşan şirket ürün hakkındaki her şeyi platformlarından silmek zorunda kaldı. Fakat internette her şeyin kayıt altına alındığını da hesaba katmaları gerekiyordu. H&M haftalarca kamuoyu tepkileriyle uğraşmak zorunda kaldı. Onlara dair ağzını açan herkese sadece tek bir kelime söylüyordu: Irkçısınız. Bu skandal onların üstünde kirli bir leke olarak kaldı. H&M deyince artık lüks giysileri kopyalayıp ucuza pazarlayan bir firma değil, siyahilere karşı ırkçı bir tutum takınan sorunlu bir firma akla gelir oldu. Üstelik o kadar kamuoyu tepkisine rağmen ilanı sitelerinin en başlarında günlerce tuttular. Son saniyeye kadar diretmeleri, yanlışlarının dahi ne kadar güçlü bir şekilde arkasında durduklarını kanıtlar nitelikte. H&M'in günahları gerçekten saymakla bitmiyor. Editör olarak yorulduğumu söyleyebilirim, ancak devam edebilirim. Şirket bu yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde yanıltıcı kampanya yürütmekten dolayı soruşturmaya tabi tutuldu. Amerika'da ürünlerinin neredeyse hepsini sürdürülebilir etiketiyle pazarlayan H&M, bu ürünleri normal ürünlere göre daha pahalıya satarak Amerikan yargısının engeline takıldı. Neredeyse çoğu ürününde zararlı polyester atıklarını kullanarak çevreye büyük zarar veren firma, Amerika'daki çevreci insanların iyi niyetlerini suistimal etti. Şirket organize olarak yaptığı kampanyayı mahkemede teknik bir aksaklık olarak yaptığını açıkladı. H&M'in yargılanması diğer markalar için gözdağı niteliği taşıyor diyebiliriz. Evet, zor oldu ancak H&M'in bize göre en büyük günahlarını saymayı tamamladık. Aslında içeriye sığdıramadığımız çok sayıda günah olduğunu da hatırlatmak isteriz. Belki bir marka günahları H&M2 dahi çekebiliriz. Siz de günahlarını konuşmamızı istediğiniz şirketleri bize iletin, araştıralım. Bizim liste oldukça kabarık ancak önerilerinizi de merakla bekliyoruz. Bize arkadaşlarınıza önermeyi ve GZT'ye abone olmayı da unutmayın lütfen. H&M'e ait bu pantolon gezegenimiz için fiyat etiketinde yazandan çok daha pahalıya mal oluyor. Marka günahları serimizi biliyorsunuz. Afilli, çok popüler, fazlaca karizmatik ve hatta dokunulmaz markaların görünmeyen ve gayet tatsız yönlerini konuşuyoruz. İnanın H&M de tıpkı önceki misafirlerimiz gibi masumiyetten çok uzakta. Hazırsanız hemen başlıyoruz.